モグラを追う矢神たちに松金組の包囲網が狭まっていく。1年前、海藤の波紋をきっかけに塗り替えられた松金組内部の勢力図だが、全ては仕組まれていた。裏社会の掟に翻弄される神室町の男たち、いつかその流れに一矢報いようと彼らはあがき続ける。なあ東よ、お前なんで仕事手抜いてんのかな。いえ、自分はそんな。ならなんでまだターボがうろちょろしてんだよ。てめえがなってねえから舐められてんだろうが。やっぱあの頭がいるとよ、事務所が窮屈でいけねえぜ。うん。ずっとうだうだ機嫌悪いし。死ねトウジョウカイ系松金組事務所前で銃撃、一人死亡か。死んだのは栗本って組のフルカムだ。流れ玉で肩にも怪我人が出てる。栗本？いや、お前は知らねえかもな。別に目立つやつじゃなかった。犯人は自称会社員、その場で現行犯逮捕。そいつは凶霊界の送り込んだ鉄砲玉だ。間違いないのか。ああ、昨夜東から聞いたんでな。へえ、こないだ俺らに銃向けてたあいつが。そう言ってやるなよ。あいつの話じゃ、犯人は栗本の体にまず弾を4発で、とどめに両目を撃ち抜いた。目を？要するに凶霊界からモグラへの報復だ。だがこうなると松金組どころか東条界本家も黙ってねえ。凶霊界との報復合戦になるか。ああ、今の神室町は相当やべえぞ。東もそう言ってた。
お、オスです。Detective pack? 何？DLC available? Wait, what? What? Fucking lie? Moshi moshi.八神さん、え、ああ、ああ、今向かってる途中なんだ。Did they attack Genda-san or something? Oh my god.Howdy! Hey, what's up, man? Nah. Yagami-san. Yagami-kun. Oh. Nah.Yeah. About her stupid cake? Oh my god.Goto Kato? Feed you? Feed me, bro.
most certainly in the fridge at that time, so she wasn't even sure, right? Hi. Mafuyu ate it. It's the girl. Huh? Oh. Objection. We did it. We did it. We did it. We got Phoenix right out. Turn around. お願いします。 Justice is it a side case? All right, so we need to search the fridge. How's work? Oh, it was okay today. I closed early. What's up, Jonathan? Oh. Yeah. Melted ice. Maybe the cake? Letters did. Yagami-san. So we got the trash can. Legs. Investigate the kitchen. Oh.
矢神さん。お。沙織さん、milk cartons。矢神さん。え？お願いします。Damn, it's serious about this cake.That is so something left behind would be the trash can? Hi. Can't rule out that you didn't hide the evidence? A notice of planned power outage. Yo, maybe...Man, maybe nobody ate the cake, and since there's no power on the fucking fridge and the ice melted, maybe Genda Sensei took the cake and put it somewhere that has a fridge that works. Eh? Cool! We did it. Hey.
Wait, oh shit, so it's not that. The milk? Hmm? Oh, we just got three milk cans at once if there was some left. Nobody. Oh no, sorry-san. ありがとうございました。Wow, how could you do that? Look at Saori-san, yo. Waifu, dude. Oh my god, you gave me so much money.So this guy died. He's the killer from Kyurei. Humping that fucking elevator. Whoa, I can't block that. What the fuck? Whatever. Give me a reason to eat.
しばらく寝とけっての。ビカナリステーキ。いらっしゃいませ。Okay, let me get this. ありがとうございました。Again? Where's a bat this time? Hold up. Oh, give him that elbow, bro. しばらく寝とけって。しに来たんだお前。お邪魔か。お邪魔かだ。もし頭に見られたらお前。ん？あいやそんなに心配することはないか。もう頭もお前に構ってる場合じゃねえし。昨夜の銃撃事件のせいでか。まあそのすぐ後頭は事務所を出てそれっきりだ。サツが来た時にはとっくに雲隠れしてたよ。で、何の用だ。ぼさっと突っ立ってんな、一応客なんだからよ。たく、座れ。昨夜から松金組は大変だね。ああ、事務所はサツでごった返してる。俺もこれ吸い終わったら行くんだけどよ。何しに。事務所の守り固めにだ。組のもんは全員招集かけられてる。なるほど。それにしてもなんで教令会は急にやる気になったんだ。今までおとなしくしてたのに。ふん。今向こうのナンバー2ってのがカムロ町に来てんだよ。関西の方からわざわざな。ナンバー2。教令会の若頭で塩谷サトシ、バリバリの武闘派で、ゆくゆくは小馬会長の後目だ。じゃあ、昨夜の銃撃はそいつの指図。ああ、しかも塩谷が本当に狙ったのは、多分羽村の頭だ。あ？なんでそんなことが。わかるんだな。こいつは昨夜殺された栗本の写真だがよ。どぎついな。両目を撃ち抜かれてる。ただ見せたいのは顔じゃねえ、服装の方だ。ん？この服が？なんだって。昨日は頭もこんなジャージを着てたよ。え？栗本とは年も背格好も似ている。頭も気づいたはずだぜ。本当は自分が狙われたってな。なるほど。それで慌てて雲隠れしたのか。
笑っちゃ悪いのかな。お前ずいぶん余裕だな。頭を狙う教令会にしたらよ、それを無罪にした連中も十分的になる。そうじゃねえか。じゃあ俺も狙われるの。いや、お前より新谷ってやつの方が危ねえ。法廷で弁護してたのはあいつだろう。ああ、片木が極道に狙われたらひとたまりもねえぞ。まあ俺が新谷の身内なら一言警告してやるとこだ。キムさん、よう優等生やろ。元気だったかい。まあ、誰だ。京浜同盟の葛西だ。この前は世話になったな。なんでお前が。八神さん、相手にしちゃダメです。キムさん、大丈夫。静かにしやれ。お友達が大切ならこいつの店に来い。今すぐにだ。まで行く。それでは出発。キムさん、八神さん、すみません。相変わらずムカつく顔だな、優等生野郎。そっちはそっちで相変わらずの間抜け面だな。なんてとこら。おお、そいつが八神さんか。八神さん、噂は聞いてる。あんたえらい喧嘩が強いらしいな。そりゃどう思う。俺は本田、京浜同盟の本田レンジだ。よろしく頼むぜ。本田、お前も一緒にこいつを締めるぞ。一緒に行くぞ、てめえら。本田、てめえ、血迷ったか。おいしい喧嘩だ。大勢でボコるなんざもったいねえったらありゃしねえ。邪魔するってならお前らも容赦しねえぞ。おい、何なんだよお前。あんた、俺と喧嘩しろ。は？俺はあんたみたいな猛者とやり合うためにこの組織に入ったんだ。だから今すぐ俺と喧嘩しろ。俺暇じゃねえんだけど。八神さんよ、この世に喧嘩より優先するもんなんてね。違うか。はあ、さあおしゃべりはおしまいだ。存分に楽しもうぜ。
さあ、おしゃべりはおしまいだ。存分に楽しもうぜ。あんた噂以上だ。最高だな、おい。こっちはつまらねえ喧嘩に付き合わされてうんざりだよ。そうか、俺には楽しんでるように見えたぞ。根っからの喧嘩師だぜあんた。だが今日はここまでだ。何？通行人が札に通報してやがった。そろそろやってくる頃合いだろう。行け。喧嘩より優先するもんなんてなかったんじゃないのか。あんたが捕まっちまったんじゃ喧嘩を楽しめねえからな。八神さん、逃げましょう。早く。おい、今日は楽しかったぜ。またやろうな、八神さんよ。ここまで来れば多分大丈夫です。キムさん、さっきのやつ、あれ何なの？噂聞いたことあります。喧嘩狂いの本田、京浜同盟四天王の一人だと聞いたことがあります。四天王？そんなのがいんの？はい、京浜同盟の中でも特に目立っている4人がそう呼ばれているそうです。葛西、本田、そして榊場、古賀。彼らはそれぞれ派閥を持っていて、多くの部下を従えているそうです。つまりあんなのがあと2人もいるってわけか。その中でも古賀派は同盟の中でも最大の派閥と聞きます。武器の密売でたくさんお金を稼いでいるらしいです。だからヤクザも彼らには手が出せない。古賀か。そいつまで出てきたらちょっと厄介だな。すみません、私のせいで八神さん、あいつらの中でますます有名になってしまったと思います。まあいいさ。 He's kind of like a budget Majima, yeah. 気をつけてください。 Seems like it. まあ、キムさんもね。Powerful. Oh shit, let's go, man. I'm down. They better give me some good stuff. Alright, I gotta go talk to Shintani.Phone, it's always on 80%, yo. Always. I didn't find that battery too, man. Fuck.
Exquisite screw. Shintani sensei not here? Beats me? What do you need him for? Yagami. Circle of Law, okay. Oh, Saori-san. Ghost capture? Alright, let's take it. We're gonna capture some ghosts, boys. You want to buy this yourself? Well, why not? Just get the game. If you're probably like chilling on the stream to watch like the story and shit, because I'm going to go through the main story first and then do all the sub stories later. Like, sub stories are going to be pretty interesting. And like mini games and like all the other completion things. Oh, I'm not here to buy. What? I'm not here to buy anything. ありがとうございました. Oh, is it outside then?
Nakamichi Street? Oh, it's over there. Did she go to the... Did she go to the arcades, man? She's probably dead. Oh, there she is. Kawaii. Damn, yo, this little girl got an attitude. Hey, what's up, D-Mark? Oh no. She ripped it. I'm chilling, yo. Yo, man, fucking all this traveling, dude. Wait, hold on, time out. Oh, the skateboard? Yeah, I think the skateboard is pretty cool. I got an extra hit now. I was trying to see if there was a, cause in a lot of the Yakuza games, what are the achievements that you can get? One of the achievements is you gotta travel on foot for like a certain amount of like kilometers. I was trying to see if they had that in this game. Oh, it's a Keihei game. Keihei game. Oh. Yo, that was hot.
Yeah, that's what I was trying to see if they had it here in this game. Oh. Hmm? Oh, so that's the guy. Shinne or whatever? Shinne? Oikawa. Nani? What is that? I see a black screen. Oh. Got drugged, yo. Oh. The newest draft? Dude, that looks like a piece of shit paper, bro. I ain't signing that. Get out of here. Love Hotel. It's a setup, y'all. We all know it's a fucking setup, dude. That guy fights dirty, right? So, you know. We all know. Even a little kid will figure that out. Come on.
look for that sign. Today's the day. What's up, Snova? Been here, right? I'll say that because I got. I actually like this game. It's good. I dig it. Selling one of your business's subsidiaries? Oh shit. Told your clan? Wait, where's the. Gonna be making bank, yo, right? Oh, cheap plastic. Yonder girl. But you don't want to go with me. Richard, what is that? Is that a watch? What? Is it a $50 watch? Oh, this guy. Ooh. Oh, you 100% Bloodstained already? Hot damn, dude. I was thinking about playing it. But I kind of want to 100% this game. Because, over the weekend, I 100% Yakuza Kiwami 2. I got the Platinum Trophy for it. My PS4. So, yeah. I looked that up. It's okay, man. One day we'll have a bottle of Hibiki, okay? It's a $350,000 watch? Holy shit, dude. I don't even have a $50 watch, bro. I just got paid 100k and now I'm gonna go down 100k? Fuck. Wait.
怪しいな。これは。That's not her. Dude, she's all ugly. Gather F2K? Ow! What is that? Oh, isn't that the. What? What is this? Backed by Mike Tyson? The fuck? Sure, I'll take a look at the at it later. You got invited to join not too long ago, so you guys should come back to stream. Okay, do it up, bruh. What are you gonna play? Oh, Final Fantasy 14? Yeah, Final Fantasy 14 is going to be big on, what, July 2nd? Wait, July 2nd is when the Shadowbringer comes out? Yagami. For extra cash? Alright, dude. Good luck, man. Make that money. Go out and celebrate, bruh. Eh. Damn.
You have early access on 28th. All right, yeah, people have early access, right? They pre-order Shadowbringer. Yagami. Nani? Kore ga shouko desu. We got this, yo. Nani? Hai. Karin-chan? Genda sensei, oh my god, coming in with a clutch. Damn, Genda sensei, OP. Nine.
Did he fix it? This guy's a fucking This guy's a scam, dude. He knows how to scam, bro. $100,000 is too much, dude. Well, I'm pretty sure if I buy it right now, though, it solves the case. If I haggle, should I haggle? I don't know. Yeah, let's just buy it. Fuck it. $100,000. Wait, what if he gave me something else? Shit. Yeah, that's what I'm saying. So it kind of already resolved, right? Because it's already at its breaking point where Jin and Asuza might work things out for the daughter. Yagami. これが証拠だ。Yeah, I don't know what. Just fucking submit this shit in and get this guy disbarred, yo. Fuck it. なんだと。ヤガミ。何？Aw, you see? He could get disbarred, yo, for this shit. Whoa. They don't even look too happy. They don't even look too happy about it. Yagami. Again, he's trying to make me put the badge back on, dude. Can't, bro, because of my past.
Question is, how did she get the money? Yeah, that's true, right? Yo, you know what? Now we need to go to trial for that. Put the daughter on the fucking podium. Make her talk. Whoa! I got paid crazy, dude. 300k. Oh yeah, it is. Good thing Shintani is here, so I don't have to run around looking for him. You better watch yourself, bro. You're about to get shot in the eye. Shintani-sensei, just a minute. Ah? I want to put your ear to your ear. Hmm. Just a good thing. There's a story here. What? Come on. の頭から苦情が来てる。お前のことでだ。ん？せっかく無罪になった事件を蒸し返すなってよ。俺も同感だ。気分が悪い。俺が勝ち取った無罪にケチつける気か。あんたが勝ち取ったか。そうだよ。法廷に立ったのは俺だ。おかげでうちは今弁護依頼が殺到してる。もうあの事件は終わったんだよ。弁護士にとっては終わったんだろうが、まだ人の目をえぐる殺人犯は野放しのままだ。モグラってやつか。迷惑だっつってんだよ、お前の探偵ごっこは。なんでお前は俺の邪魔すんだ。え？あの事件、羽村は真犯人を知ってたはずだ。なのに裁判中ずっと隠してた。俺らをコケにして罪を逃げ切ったんだよ。あんたはこれでいいんだろうけど、俺はこのままじゃ終われない。はっ、偉そうな口叩きやって。お前だって頭からずっと逃げ回ってんだろう。今逃げ回ってんのは羽村の方だよ。強霊界に狙われてる。昨夜の銃撃事件がそうだ。で、ある筋の話じゃ、羽村を無罪にした弁護士の身も危ないらしい。あんたのことだよ。ああ？だからせいぜい気をつけな。今日はそれだけ言いに来たんだ。じゃあな、俺は俺がやるべきことをやる。ふざけんなてめえ。お前じゃモグラに届かねえよ。どうせヤクザ同士の抗争とでも思ってんだろう。でもな、モグラはそんなんじゃねえんだよ。どういうことだ。なんか知ってんのか、俺が知らないモグラの情報を。羽村から何か聞いたな。知ってること全部話せ。もしまたモグラが人を殺してみろ、その責任はあんたにもあるぞ。そんなわけねえだろ。だいたい弁護士には守秘義務ってのがあるんだよ。勉強し直してこい。新谷、あいつのこと尊敬する兄弟子とか言ってなかったか。Maybe Shintani is trying to protect Yagami. I don't know. Kind of seems that way. Hey, look, I got SP just for leaving the office. Oh, shit. Can I get more?
カイトウさん。もしもし。カイトウだ。今、マスガネ組の事務所前に来てる。昨夜の事件現場ってことか。ああ、まだ警察でごった返してる。黒岩ってデカが仕切ってるね。黒岩？ああ、綾部の上司だっけ。そうだ。ね、ビッグショット。その綾部も現場に来てる。ビッグショットか。ちゃんとデカらしく働いてるよ。それで、また奴から殺の捜査情報なんかが取れるかと思ってな。今からテンダーに誘い出してみる。お前も来られるか。わかった。テンダーだね。Probably Shintani's not being ungrateful. Maybe he's trying to protect Yagami. And maybe like whatever he knows, if he was to ever tell anybody else, it might affect other people. It seems like it that way. I don't know. I could be wrong, but just from what I see,Feels like Shintani is probably trying to protect Yagami. Woo! What is that kick move, dude? That kick move was cool, dude. The fuck? Oh, let's go get some food. Let's get some food.We get two. ありがとうございました。Saori-san? Maybe. Even if she's the mole, I still love her. She's just waifu, dude.All this started because somebody probably ate her dessert back then. Cool, but soja, Joe Hoya Mohanjo, Serena. I have a cage. Okage Sama de Na. You bet. Matsugane Gumi of Tarta Chicken. Nanika Joe Hoa. Sorega Marinenda. Daita Omera Nimo Matsugane Gumi Higashi Netamoto Indaro. Mimiga Hayaina.誰に聞いた？さっき、カイトーから。は？なんで言うんだよ、カイトーさん。あいつのことは黙ってた方がよかないか？もしハムラにバレたら、あいつの立場がまずくなんだぞ。綾部の場合、バレてから口止めじゃ遅いんだよ。バレる前に口止めしとく方がずっと安全だ。そういうこと。これでもプロなんでね。プロ？汚職刑事のだろ。好きに言えよ。ただ今日はマジで大したネタがないんだ。悪いな。なんだ？じゃあ俺はただ酒奢らされただけかよ。待てよ。そんな風に言われちゃ心外だな。じゃあこれ一杯分の勘定は情報で払ってく。どんな？実は昨夜からハムラが姿を消してる。知ってたか？組の事務所にもずっといねえ。目下警察でも行方を追ってるとこだ。はあ、それならもう東に聞いてた。今のでグラス一杯か。綾部情報は高えな。分かったよ、もう。なら、なんか他に聞きたいことがありゃ言え。世間話ってことでただでいい。おっさん三人黙って飲んでてもつまんないからな。世間話ね。じゃあそうだな。お、oh, it's the SP。Hmm。Why did the Kyure clan come to Kamurocho? How's Kamurocho been lately? What's happening in the Matsugane family right now? How's it feel?To be called a dirty cop.
over the 30 cow. It does seem like it because they're asking about all the shit that's been happening. Yeah, let's go with this one first then. Oh, okay, we got one. Why did Kamuro come to Kamuro? From Kansai?東京にも縄張り持ちたいからだろう。搭乗会と交渉してでも、協力会はそこまで強い組織なのか。まあ、搭乗会2万5000に比べたら協力会はせいぜい1000人程度。おまけにカムロ町じゃ完全にアウェーだし、全然だ。普通に考えれば勝負になんないな。ああ、協力会は 1,2 年前からカムロ町に出てきたが、すぐ搭乗会に潰されるだろうって警察でもそう見てた。じゃあなんでそうはならなかった。協力会のバックには関西の梶平グループってのがついてる。その資金力がでかいんだよ。梶平ってゼネコン大手の。そうだ。その梶平系列の仇の会社を協力会は隠れ蓑にしてた。それが KJ アートだ。なるほど。はあ。梶平は協力会とどういう関係なんだ。大手のゼネコンがなんでヤクザなんかに金を。実は東京進出の野心を持っているのは協力会じゃなくて多分梶平の方だ。東京ででかい再開発を進めようとしていたらしい。再開発？どんな？さあな。でもわざわざ関西から乗り込むんだ。でかい話だろうよ。で、その手の話には汚れ仕事がつきものだろう。どういう？地上げとか立ち退かせ、あとは政治的な根回しとか。梶平のそれを全部受け負ってるのが協力会よ。そういう噂だ。多分とか噂とか貴重な情報ありがとうよ。でも一時期は梶平の会長も頻繁に東京へ来てた。 It's gonna be a big war, bro. それは間違いねえんだぞ。で、政治家とか役人変わったとこで厚生労働省の風見大臣にも何度か会ってた。ゼネコンと厚労大臣、そんなのがあって何話すの。さあな。とにかく協力会がカムロ町に来たのは極道の理屈だけじゃねえ。もう少し複雑なんだよ。 Here we go with this one next. 松金組は今どんな様子だ。昨夜殺しの現場になっちまったからな。警察に囲まれて身動き取れねえってとこだろ。さすがにおとなしいもんだ。 Yeah, that's fast. So it can't be this one. It has to be this one. Triple SP! 最近のカムロ町はどうなってる。昨夜の一件で一層空気が悪くなっちまったな。また高層の流れ玉が肩木にも飛んでくるかもってよ。ああ、モグラの犠牲者も今までは極道だけだったけどな。流れ玉に目をえぐる殺人鬼、そりゃおっかないよな。ああ、それより知ってるか。お前が始めたモグラって呼び名、刑事たちも使い出しててな。街の中でも割と通じんだぞ。へえ。Let's just ask him, how does it feel to be called a dirty cop? 酒の魚に聞くけどさ、人から悪徳刑事って呼ばれる気分はどうなの。あのな、俺の裏の顔知ってる時点でそいつもどうせ裏社会の人間だろ。かもな。そんなのから悪党って呼ばれて感じることなんかねえよ。それもそうか。 All rightWe should get going. Hey, at least we got the SP though. The triple. じゃ、そろそろ帰るよ。なんだ、もういいのか。なあ、十分だ。ん？八神に、カイトだな。
カムロ署、組対の黒岩だ。黒岩。お前らが無罪にしてくれたハムラは、俺がわっぱかけたやつだった。へえ、だから。おかげでいい笑いもんになってる。ありがとうよ。どういたしまして。うちの綾部とは仲がいいらしいな。あれ黒岩さん、いらしてたんすか。まあ、仕事サボって飲みに来たんだ。お前もだろ、綾部。そんな、サボるだなんて。じゃあ、俺らはこれで。なあ、一つ教えてくれるか。3年前、お前の弁護で無罪になった人殺しが何の罪もない女の子を焼き殺した。なのにこの間の裁判でもまた人殺しを野放しにしたな。今度の犠牲者は誰になるんだ。教えてくれよ、八神先生。I'm gonna put this guy in jail. Calling it right now. Daijoubu ka yo, Tabo. Ah, ah, you tear in your narrative. Kuroiwa wa nani shi ni kitan da? Tabun aitsu wa Ayabe no baito mo omitoshi nan daro. De, yari sugi nai you ni kugi sashi ni kita toka. Naruhodo. Sore tomo.俺らの顔を見に来たか。あいつに目つけられたら面倒になりそうだ。どうする、今夜は俺らも店じまいにするか。いや、その前に教令会をもう少し調べたい。うん、なんでだよ。今まで俺は連中がただ単にカムロ町の島を狙ってるだけだと思ってた。でもゼネコンがバックについてたり、再開発のビジネスも絡んでる。俺らは本当の教令会を知らないってことか。でもよ、連中を調べるってどうやってだ。俺たち教令会には友達がいたろ。村瀬のことだな。村瀬のとこに行く。刑事アートだ。Time to look for the little guy. Murase. Wait, wasn't Kaido some- Oh, what the hell are you doing back there, Kaido? I'm getting fucked up! Kaido-san probably got stuck. Nani? Tabo, この先行くと KJ アートだ。となるとドローンの出番だろ。今日の村瀬君を覗いてやろうぜ。俺ら KJ アートはもう慣れたもんだな。こっちだ。Thought we were friends, man. Can we just go through the front door? Yoshi, それじゃ OK。ハトは俺が飛ばす。カイトーさんは人の出入りを見張っててくれ。
nobody's sitting there this time. Oh, he's here. I remember in 4 you used it. Yakuza 4? Murase da. Yappari ite kureta na. The homeless people in Yakuza 4, they used it. To get to the underground sewers. Hito ga sukuna sugine ka? Sou ka. Ugoku ne.昨日、うちのが松金組弾いたとこやで。登場会の返しを楽しみにしとった。要するに、うちも限界態勢やったっちゅうこっちゃ。ヤガミさん？どうする、カイトさん。どうするって。こんなのどうしようもねえだろ。やっぱり。お前らが登場会やったら、もうとっくに両目えぐってるけどな。膝つけよ、おら！にぎやかなマッチや。一、二発撃ったとこで誰も気づかんで。誰の命令で来た？こいつだよ。今日も口軽いな、海藤さん。あんたは誰だ？教令会若頭、塩やっちゅうもんや。教令会のナンバー2か。東が言ってた。おい、サルグツバと手錠や。話は事務所でゆっくり聞いたる。お前ら、長い夜になるで。舐めた真似し腐って、そいつからぶち殺したれ。え、タボやるや。何や、お前なんで。驚いてる暇なんてないんじゃない。よだよな。やるぞタボ。I got party members! This is cool! Oh, I can't throw people off the building?Look at these guys just watching, dude. Oh, I can't throw him off. The fuck is he doing? Did you see his dance moves?Oh my, what that damage! Look at that! Look what he does! Oh my god! Ow! Holy shit, that damage was nuts!
Oh, fuck! I lost my phone! I was gonna run to the corner and let them handle it, yo, fuck! Did you see how much damage it did to me? Holy fuck, bro. That one grab slam took like probably like 80% of my HP. That shit was nuts. Shit. Oh, you could throw them off. Ow. Oh. Ooh, wait. Oh, I can't throw the boss off. Oh. What's up, Vince? Oh. Oh my god, he did that again. I should heal up before he grabs me. If I hey, look, what is he doing? Dance move, yo. Combo! Whoa! Ooh! That was cool! Ow! Boss is down! Yo, did you guys see that the combo attack, bro? That shit was hot. Moi, Zeragaza, Tavo. Koko made ni shoko. Okage de tasukatta. Omae mo koi yo. Iie. Dou shita? わかった。え、来んのかよ。待てや。このままじゃ済まさんで、お前ら。ヤクザ舐めとったら命がないで。なんだよ、お面が必要なほど不細工じゃねえぞ。それはどうも。仮面いいのか。だってこんなのつけたまま街に出れないでしょ。The fuck? Looks like a freaking pretty boy, dude. よし、行くぞ。Random dude. Nah, あんたらなんでわざわざうちに集まってくんだよ。もしかして迷惑だったか。それは
兄貴たちといるところを頭に見られたら。ハムラの頭は雲隠れしてんだ。I was hoping the same thing too. Mask comes off and then they're like, oh, it was you? そいつ誰です？名前は？杉浦文也。Reform thief? Is there such thing be? 俺は前にもこの杉浦君に助けられたの。マジマ behind the mask? Definitely does not sound like マジマ。確かそんなの被ってんだよな。あそこはもう抜けたよ。今は一人。それよりお前、さっきはなんであの場にいた？言いたくないか。いや、どこから話したもんかと思ってさ。ちょっと込み入った話でね。ん？僕ね、前はカジヒラグループで働いてたんだ。関西の本社で。カジヒラ？協力会のバックについてる？そう。そこで社内の IT 管理の仕事をしてたの。サイバー攻撃を防いだりとか、そういうシステムエンジニアってやつ？それで？うん。ある日僕はたまたま経理のデータに数字の改ざんを見つけたんだ。改ざん？グループの幹部が何人かで裏金を作っていたわけ。億単位で領収書のいらない金が隠されてたんだ。で、僕はそれ見て面白がってたんだけどさ、その覗き見が連中にバレちゃった。そこからは早かったよ。僕はなぜか会社の金を横領したことになってクビ。何を言っても信じてもらえなかった。ただそれでも僕は幹部連中の裏金が強霊会ってヤクザに流れているらしいことは掴んでた。 KJ アートはその行き先の一つでさ、もしその金の流れを証明できれば僕をはめた連中に仕返しができる。だから今日もあそこにいたのか。僕はずっと前からあのビルを監視してるからね。初めて八神さんが KJ アートに乗り込んでった時も見てたよ。じゃあさっき俺らを助けてくれたのはなんでだ？八神さん、この間一緒に仕事しないかって僕を誘ってくれたじゃない。実はその時も悪い話じゃないのかなって、いつか組んでも損はないと思ってたんだ。八神探偵事務所とはさ。特にそっちの海藤さん。あ？さっきだってヤクザが何人いても全然負けそうになかったもんね。見てて惚れ惚れしちゃったよ。お前若いのになかなか見どころがあるな。ああ調子良すぎだって。なあ、やっぱこの話俺んとこでする必要あったか。どうかな、僕ら仲間とまではいかなくても持ちつ持たれつって感じでやるのは。ん？八神さんはモグラ、僕は強霊界。追いかける相手は違っても結構協力し合いそうだよね。そっちに連絡するときはどうすればいい？これで大丈夫でしょ。なんで俺の番号知ってんだ？携帯を勝手に拝借したでしょ。その時チェックしてたから。なんてやつだ。He probably put a lot of porn apps on his phone. He doesn't even know. もう帰るよ、あんたら。うちも今日はもう店じまいだ。杉浦君はなかなかいい青年だったな。あんたちょっと褒められただけでそれか。まだ信用できるわけじゃねえかよ。持ちつ持たれつくらいでやっていく分には悪くねえと見たぜ。かもな。まあとにかく今夜もう上がりだ。
俺は事務所に戻るよ。お、じゃあな。Hold on, let me wreck this place first. Alright, I think we're done. You know? It wouldn't be the same arcade place, right? If you don't wreck it. Cheaper too, though, man. Shitty wood, yo. もしもし。All right, let's go. Wait. I'm gonna guess her measurements too. Yeah, let's go. I'm a detective. Oh, that's what eat.Oh, I only have one more. One more thing to eat here, and then I'm done. Yo, where's your girlfriend? Which one? Fucking Chris? Piece of shit? $10,000? Wait, 10,000 yen? Ante? What the fuck? Let's go. Marriage history? Maybe her ring? No ring on the finger. Her shoes. Her boobs.
Her face! Right? A black card, dude. CEO's lover? An author, yo. I think she's an author, if anything. What do you guys think? Arthur? I think Arthur. Final answer? Accountant. I don't think her being an accountant would make that kind of money. I don't think an accountant can have a freaking black card, bro. Come on. Principal of a private school? Stocks? Real estate? Huh? She is a doctor? I get to tell her, but oh fuck. CEO's lover then? I gotta do tailing, dude. Resident sleeper. Maybe she's a CEO's lover, dude. I should have guessed that. An epic butt, yo.
magical hiding spot here? Yeah, she's on high alert, dude. She turned around so many times. She works at the burger shop. There she knows. Time to wear dirty clothes. Time to go into Soapland, you know, to look for her. What's that, Henry? Wait, we gotta tail her again?
Where you going, girl? I thought you went to Saltland. CEO's lover, yo. She's a CEO's lover.気のせいかしら。What was she getting in that car? She's not. She's on high alert, man. This game is teaching people how to stalk. Wait, isn't this Lamont? Lamont, or whatever? She's a gambler?
ターボ。え？Wait, she is an author. ねえ。Wait, she's not an author? Oh, she's a gambler. Man. Yeah, the gambler was not even an option. It was what? Author? It was three options, right? Author, she was an author, or CEO lover, or doctor. But I think it makes sense. It's to lead you to this part of the story. So. Hey, she paid me though. Let's go. Hey, what? Are you my girlfriend? Girl? Right here? We have to find Yagami a girlfriend. I thought Mari was gonna be one of them. That booty, yo. Vince, yo, chill, man. Make sure mama doesn't see you type that. Kitty, no girlfriend run? What do you mean? Kitty has, what was her name? Saya? Saya-chan? In Kiwami 2. Oh yeah, agent, I checked that mailbox today when I logged in. I got a gift. さん、珍しいな、沙織さん。どうかした？新谷先生がずっと電話に出ないんです。今日八神さんと話して事務所を出たきり。それで？教令会に狙われてるかもしれないんですよね。いや、大丈夫。少し脅かしすぎたかもな。八神さんからも電話してみてもらえませんか。新谷先生、私からだと出てくれなくて。俺の電話が出るって人でもないけど。You need fat material, bro? 電話してみて。フェップフェップ。What are you up to, homie? Dude, Yagami looks hot, bro. Fat material right there. Is he hiding in the closet?
Did they kill him and throw him in the closet? Hi, Shintani. Ah, Shintani sensei. Ima doko ni? Genda Fouritsu Jimusho no ace toshite, Fouritsu ni kansuru go soudan wa kono Shintani Masamichi ni omakase yo. Shintani. Dewa, message wo dozo.Oh, fuck, dude. Yeah, Shintani was the lawyer that got Hamura off the murder charges. So, like they were saying, they're gonna be going for people that helped Hamura out, pretty much.